la trouvait plutôt jolie, Lily. Donc Pierre Perret et puis Lily. Donc voilà, bah oui, j'ai emprunté la première phrase pour mon roman, on l'a trouvé plutôt jolie. Et c'est vrai que fondamentalement, c'est une très très jolie chanson. C'est une des, comme on dit, une des chansons, quand on dit, qui appartient au patrimoine de la chanson française. Mais pour Debussy, en revanche, il faut deux noirs pour une blanche. Que restera-t-il de nous, de Gauvin Serre, la très belle histoire, puisque j'avais rêvé en écrivant, j'ai dû rêver trop fort, que la chanson qui soit dans le roman puisse être mise en musique. Et puis non seulement Gauvin Serre l'a mis en musique, mais en plus il l'a mis en musique avec une mélodie que je trouve vraiment superbe. Il y a une espèce de nostalgie dans cette chanson qui correspond vraiment au roman. Et je suis particulièrement fier que beaucoup de lecteurs m'aient dit qu'ils avaient lu le livre, écouté la chanson, puis écouter la chanson en boucle. Et puis le fait que la chanson existe vraiment dans un vrai album, d'un vrai chanteur qui fait des tournées, c'est ma petite fierté parce que ça fait partie des rêves de jeunesse aussi. Il ne restera rien de nous. Papa, why do you play all the same old songs? N'oubliez jamais de Joe Cocker. Là, c'est presque le hasard parce que le titre de ce roman, N'oubliez jamais, c'est vraiment décidé au dernier moment. Et puis on a relu tout le roman pour trouver, essayer de trouver le titre dans le roman. Et puis à un moment donné, il y avait cette phrase, N'oubliez jamais. N'oubliez jamais. I heard my father say. Un avion sans aile, enfin comme un avion sans aile d'ailleurs, de Charles-Élie Couture. Peut-être la vraie premier titre de roman qui est tiré d'une chanson. C'est une très belle histoire, c'est une chanson que vraiment que j'adore et je trouve que Poème Rock, cet album de Charles-Élie Couture, est un des plus grands albums de rock de la chanson française. Comme un avion sans aile. Oui, donc Mistral gagnant de Renaud, évidemment, on dit parfois que c'est la chanson préférée des Français. Ben voilà, là encore, parfois il y a des artistes qui comme ça ont une espèce de trait de génie, et puis voilà, donc c'est une des plus belles chansons qui ait jamais été écrite en France, à mon sens. Et puis c'est une chanson qui parle d'un truc qui est assez rare, qui est évidemment l'amour d'un papa pour sa fille. Et je pense que ça parle à tous les papas du monde. Voilà, on parle souvent des mamans et de leurs enfants, et c'est plus rare de parler des papas et de leurs enfants. Te raconter un peu comment j'étais minot et bon mec fabuleux. Maman a tort, donc de Mylène Farmer. D'ailleurs, c'est une des chansons presque oubliées de Mylène Farmer, alors que c'est sa toute première chanson, enfin son tout premier tube en tout cas. Là aussi, il n'y a pas de lien entre la chanson et mon roman Maman a tort. C'est plus la phrase en soi qui fonctionnait bien pour le roman.